Hello, my people. Now, welcome back to Ada Universe TV. I greet everybody in the house. For the first time wey you come across my video be this, or you dey watch my video before you never subscribe, follow me, hit that button wey e say subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. God go bless all of una for me. My people, my people, this matter, eh, e get as e be o. This news we wan read today, e get the way e be, but I no sure say people go fit stop to dey put house help for house. E go dey very difficult for people. And no be all house help na im dey bad, but the one wey dey bad this time na im plenty pass. This video wey I wan watch so, the reason why be say I go explain am a little bit for una, for people wey no dey understand Igbo language, because this woman, dem dey interview this girl with Igbo language. So that's why make I explain am like 2 or 3 minutes before I go play the video, so that if you dey watch the video, you go understand a little bit of the things wey be say dem dey talk inside the matter. This woman say somebody bring this girl for am from Enugu. This small girl wey una dey see so, she come from Enugu, so dem bring am come for this woman. He say when dem bring this girl come for am, this girl wey una dey see for here so, see if you give it water drink, e no go take am. Even neighbors dey say, wetin you wan take this kind house help do? Na she come talk say no, say everybody deserve to live. She go try her best for this girl. Since wey this girl come her house, na private school wey she put her children, na she put this girl. Anything wey she buy for her children, na she dey buy for this house help girl. Nothing no dey do for am. So one day, get wetin the girl do. He come call the girl mama, say, "Ah, see wetin your pikin dey do, very bad thing o." Say the woman come tell am say, "No beat am o. Our pastor tell me say anybody wey beat that girl go suffer." So now he come ask the woman say, "You tell your pastor say if this girl do bad thing, if dem beat her, the person go still suffer." This girl mama come say no, she no ask pastor that one. And I don first hear that matter before. Somebody say any day when he beat a pikin, things go dey difficult for am for that month. Dem say some children head be like that. But no be that one we dey talk go now. This girl wey una see wey dey stand for here so, this woman say one day when she wake up, her makeup bowl come full with wee wee. This girl come piss full inside. She look am, that one come pass. She go check one corner of their house. E come see that small bottle wey that girl hold for hand. She come see say piss dey for inside the bottle. So she come dey ask around for the house. Come call the small girl. The small girl come say na she na im piss put. So now he come ask this small girl say, "How long you don dey do this thing?" The girl say he don dey do am since. Now he go say, "How you take dey do am?" He say if the woman cook soup finish, he go go pour the piss wey him piss hide for 2 or 3 days, he go pour am inside the food. And the woman come ask am say, "Why?" He say na him mama tell am say make she dey pour the piss inside the food, say e dey cure sickness. Then the woman come say, "I dey sick?" He say, "No." "You dey sick?" She say, "No." "So why you come dey pour piss dey put for our food?" Say that one come pass. Now, the girl hold another piss, and the girl say she dey do am before. Make una no get me wrong, this small girl wey dey do this thing, if somebody give am otapiapia, give am small money, say put for your madam food, make your madam eat, make she turn RIP. This small girl wey una dey see so, e go do am. And I don hear cases wey be say dem pay house help, give them otapiapia to put for their madam or their oga food. The oga go eat am or their madam go eat am, e go turn RIP. I don hear cases like that. For your information, e dey happen. So everybody need to be careful the kind person wey dey bring come your home. And una know say this house help matter, e dey destroy family. House help matter, e dey destroy husband and wife. House help go take your husband. House help go take your, my people. Una know the family, una know life wey house help don destroy. Na im make me dey talk say nothing you never see for this life before. If e possible, say you fit avoid am to live alone with your husband and your children, Try anything you can to avoid house help. Because if una know wetin all this small small house help dey do, you sef no go believe am. They dey do terrible things. This one wey this small girl dey do so na small compared to the ones wey me, videos wey they don send for me, wey me I don see. The one wey this girl dey see so. And this girl, I no believe wetin she dey talk. I think she dey do more than this. Now, that small bottle wey this girl hold for hand, the woman come tell am say, "This bottle wey you hold for hand so, wetin you wan use am do?" He say she wan put am for the stew wey the woman wan cook, or wey the woman don cook before this woman come catch am. And the woman come say, "Why?" He say because for their school, they give them list of the things wey they wan buy. The woman tell am say he no get money to buy. Now the woman come tell say, "Na you dey do graduation?" He say, "No. Another people dey do graduation for your school, and they give una list of the thing una buy." Now they say, "This list wey they give una too much. You no go fit buy am." Now this woman come ask this girl say, "I don pay your school fees?" She say, "Yes." "You dey lack anything?" He say, "No." "Na the clothes wey I dey buy for my children, I dey buy for you?" Say, "Yes." So this woman, clearly, if una see as that girl dress and that room wey she dey na her room, una go see say this woman dey treat this girl well. But still yet, if no be your pikin, no be your pikin. No matter wetin you take please them, you can't please it all. This life wey you dey so, you can never please anybody. Try everything you can to please people. You can never please people. So my people, make I leave this story, make una for watch am. People wey dey understand, make una leave comment for comment section for people wey no dey hear the language, make dem for understand wetin we dey talk about. If you can avoid house help, avoid them. If you know say you no fit say avoid that, say you must take house help for your life, please make una dey put eye for ground well well. If even possible to dey lock the kitchen, make the house help no dey get access to your food, make una try do am. Because this house help, some of them, 95% is very dangerous. 95% they are bad. No matter what you do to them, they are not content. It's never enough. So make I leave una, make una watch this video, make una tell me wetin una think for the comment section. For Bada Universe TV, I go see una again for my next video. Thank you guys and God bless. Bye. Make una dey share my video. Thanks. Miracle. Ma. Ọkwa afa gị? Eh. Ọkwa afa gị bụ Miracle? Eh. Miracle, ke ihe i bu n'aka ahụ? Mamịrị. Mamịrị? Yes, ma. Mamịrị onye dị ya? Mamịrị m. Mamịrị onye? Mamịrị nke mụ nwa. Nke nwa, ka ihe i ji eme? M na-awụ ya n'ite ofe aunty m. Ị na-awụ ya n'ite ofe aunty gị? Yes, ma. Ka gịnị wee mezie? Ka anyị niile rie ya. Ka unu niile rie ya, ka o mezie gịnị? Maka nne m gwara m na ọ na-ewepụ ọya n'ahụ mmadụ. Nne gị gwara gị na ọ na-ewepụ ọya n'ahụ mmadụ? Ee. Na anyụ mamịrị gbanye n'ofe na nri a na-eri eri, o wepụ ọya n'ahụ mmadụ. Mmadụ ọ na-agbanyekwana ya na nri nke ya nwa? No, ma. Ya nwa ada aya ọya, ka ezi o ji mụ ọ na-ayakwa n'ọya? No, ma. Ka ezi ihe i ji agbaziri nri ya na nri? Ọ na-agwa m na ọ na-ewepụsị ọya n'ahụ mmadụ, na onye nwekwa anya mgbu tie ya, na ọ na anya mgbu ahụ akwụsị. Hey! Ebuchi nwanne m o, Ebuchi nwanne m o, ana m eme video anwa ka unu isoro m na-egere. So, ugbo n'one ka i tinyegoro ya na nri m na-eri eri? Ugboro na-abụọ. Ugbo na-abụọ? Ee. Na nri gịnị ka i tinyere ya ihe a? Etinyere m ya na ofe ọkwụrụ with rice. Okay, esichara m ofe ozugbo, dọbịa ka ọ jụọ n'oyi ka e wee kwuo etu esi ekwu, ibulu ya jee, ibulu mmamịrị gbanye n'ime ya. Yes, ma. Ee, kee kwa ọzọ? Na nke rice, mgbe Chinenye na-esikwa rice, ọ pụwa sị na mgbe o sikwachara sị na stew ama nzụ, wee pụbazie etizie mmiri. Anọ m ị na-ekwusi okwu ike. M sị na mgbe Chinenye na-esikwa rice, sị na stew ama nzụ, so ọ pụbazie werezie na tii ya n'ime. Chinenye na-esikwa stew, na-esikwa rice. Ee. Sizie na stew aya ezu. Yes. Ọ pụbazie were ya tii na stew ka ọ na rice? Na rice. Iti ya na rice? Yes, ma. Ka, eh? Ọ gwakọtazie ha ncha ọnụ. Okay, itizi ya na rice, o werezie the rice gwakọta ya na stew ahụ ọnụ. Yes, ma. Maka stew pere mpe. Yes, ma. Itizie mmamịrị ka o wee zuo. Yes, ma. Okay. Nke a ijikwa n'aka kịta ịnyụkwa n'abalị ụnyaahụ, idokwabakwa, ejideziwu, ka ihe ị chọkwa na iji ya mee? M chọrọ iri ya n'ite stew aunty m. Na ite stew ka ị chọrọ ịwụnye? Yes, ma. Ka ezi ya ntị gị, kekwa n'ihe mmekwanụ iji wee chọọ ịwụnye n'ite stew? Maka na egotere m ihe a sị m gote na school. Maka na egotara ihe a sị igote na school? Yes, ma. Gị nke a sị igote na, ka afa school gị? Grace Me Academy. Grace Me Academy. Yes, ma. Ọ private school dị ya ka ọ government school? Private. Private school. Yes, ma. Gịnị ka asị unu gote ya, ya egote gị? Asị anyị gote jean skirt, long sleeve, hanky, white hanky too, stockings, hand glove, black shoe, and red top and pink top. Okay, ihe niile na gịnị kwa ọzọ? Na asị anyị weta trouser. O nwere ego dị n'ime? Asị anyị wetakwa 2000 naira tie na. So ihe niile a ka asị unu wetasịa ka unu wee mee ka unu wee mee graduate. Ọ gị nwa na graduate? No, ma. Okay. And enwe nsị na mme nwere ego na mme nwere ego n'ihe asị unu weta hiri nne. And the graduation unu ya abụọ n'ụbọchị. On Wednesday next week. On Wednesday next week. Ị mabakwa ma mmụọ ya enye gị the money ma ọ na mee ya enye gị. All you could do is ijezi nyụ mamịrị ka ị gbanyere m na nni na stew, ite stew siri esi dọba out of wickedness. Ụmụ m Chibundo ha akwụọna nke graduation ha? No, ma. Akwụrụ m ha nke ha? No, ma. Ụgwọ school fees gị akwụọrọ na gị? Yes, ma. Ọkwa akwụọrọ m gị? Yes, ma. And menyekwa snacks iji si eje akwụkwọ, ihe niile iji eje akwụkwọ ana m enyekwa gị ya. Yes, ma. O nwere ihe m goro ụmụ m ma egoro, just kwuo eziokwu n'eziokwu na ana. O nweghị ihe i gotere ya ji egotere m. Onwe ihe m gotere ụmụ m tata ha na-eyuzu, nke nwa ya adịghị eyuzu ya? No, ma. Ụbọchị m bịara kwụ ụgwọ akwụkwọ, biko, ka m kwụrụ this girl Miracle ụgwọ akwụkwọ, m kwụọrọ ụmụ daddy m je kwụ ụgwọ akwụkwọ ka m je kwụọrọ ya ụgwọ akwụkwọ nke nwa na Grace gịnị? Grace Me Academy. Grace Me Academy. Ya na ụmụ m akwụọrọ ha the same school fees, kwụsịara onye ọbụla ihe m kwụrụ ka m na-akwụrụ ọnya ihe ụmụ m ji jee akwụkwọ ka ya nwa ji eje akwụkwọ. Ọ na-amaghị nọọ maid, mana mụnwa obere maid, mana mụnwa ada eme na mmadụ bụ maid, maka ama m na n'ihu Chukwu okike abịa ma na mmadụ niile ha and na ọ bụrụ na nwa m na mma ha mma eme otu kwesị isi wee mee nwa bịara ụwa, maka na asịzi ha wetasị all those things, enwe ngwụ ya hụ ha si ya na m nwee nwere ego na ihe asị ụnụ weta ka ahụ. And beside, ihe a ka from Wednesday, mụnwa na plan on Monday ka nye ego graduation, mana all those things ọ request na mụnwa sị na m enwere ego ya. So ihe Miracle mezi bụ ije nyụọ mamịrị wee buru dọbara m, dọba zuo n'azụ akpa ụmụazị na ọ ya agbanye na stew m. To God be the glory, nweta m ya wee bụrụ na ọ bụ taa ka ọ mebe ibi. Mana ihe cosmetics m bunye m ihe njiwe efere, the other plate abịa eteta m oge a na-emezi time goes on. Ihe anụnwa bụ efere, ihe a bụ efere njiwa na-etinye ihe nke cosmetics nke use goro use. Ewere m mamịrị nyụjuoro m n'ime ya. Ama m the plan, amaghị m plan ya, mana ọsọ Chukwu ma ihe nke na-eme. So nwa mmụọ emegbuna nwa mmadụ, nwa mmadụ emegbuna nwa mmụọ. Ọ ka mma na nkịta nwụrụ n'ama ọkụkọ karịa ọkụkọ ịnwụ n'ama nkịta. Ọ ka o si wee na-adị. Onye buchi nwanne m, onye ka m ji wee na-agbanye video anwa ka isoro m wee fụ ihe m na-afụ, maka na mgbe Miracle bido mebe ihe izizi o mere nke o mere, anakwuru m jụọ mmụ ya, nsị ya na ya na ihe nwa ya na-eme ya na ma o nwere idea ihe dị otu, ihe dị otu. Ọ sị m ee, na ya na pastọ ha gwara ya na onye ọbụla tikwuru Miracle ihe na onye ahụ na-ata afụfụ. Ewesị ya pastọ ọ gwakwa na ụsị o mekwa na ihe ọjọọ gị nke a ya eme. Ọ sị na pastọ agwazikwa ya nke a ka ụnụ fụ now. And ọ yọrọ m sị m na m biko na m nagide ya mara ihe ọbụla enyemaka mụ ya enye m nwunye enwe m na-eme try my best ka ndị sure na nwa abụ mmadụ akwụkwọ ọ na-agụ. Ọ bụrụ otu a ka ọ dị mgbe mkpata ngị bụ Ebuchi ma otu Miracle dị nọ ebe a ọ na-ete ude. Ude ego one ka ị na-ete? 1000. Ude ya ego ncha ego one? 250. Ọ kara mma na o ji ọnụ ya wee kwu ya bụ obere maid m. Room nke ị na-anọ onwe gịnị ya na-azụ ya azụ? No, ma. Room gị onwe gịnị ya na-azụ ya azụ? No, ma. Nke balance ihe ọbụla sọrọ ka ị ya eme ị mere ka madam na-eme ihe niile dịghị mma. So ọ dị ahụ mma maka na asị o weta ego dị otu a nwa na school ihe ndị ọzọ ya eji mee graduation wee gụsasịcha list enwesị na mmenwu such money for now. Ihe imezi bụ ijezi mee plan ọrụ m igbu m ihe ha egbutegwu m maka ọfọ ka idide ji awa anụ, ọfọ ka idide ji awa m. Ya bụ Ebuchi nwanne m, biko na-echekwa video nwa gosi ya mma anyị ka ọ fụkwu ya, so that onye ọbụla na-akpọ nwa kịta nwa Gị nwa na-akpọkwa nwa ka ị dị very careful, maka na ọ bụrụ onye ọbụla ka ọgwụ na-atụ. Otu anọ kịta nọ, ọ bụrụ na mụ mere the girl ihe ọjọọ, ihe niile ahụ o mere, ọ kwesịrị ịtụ m. Mana otu ọbụla aka m dị ọcha ebe ọ nọ, ihe ọbụla ọ na-eme m na back to sender, because ihe ọbụla onye na-amara anyị amụ ọ ya ka m si ka m kwuo n'ụbọchị taa. Ya bụ nwa Enugu Steeti mmadụ kpọtara m, kpọta m very oge ọ bịara ebe a, ya anapụ ihe n'aka. Ndị mmadụ na-asị m gịnị ka m ji onye eme, mana agwa ha sị ya na onye ọbụla nọ n'ụwa a, nwa nwaanyị ada ajọ njọ, ihe nne bụ maintenance. Mana kịta nwa ihe m natara n'ụgwọ ọrụ ya bụ ihe ọ ka o wee nyere m aka wee fụ ihe m pass through. Mana nsogbu adị, Chukwu Okike abịa ma bụ eze.